Tambe e hecho ku nos ta proseder. Klaro, nos ta ilushoná, pero nos ke ekspresá un optimismo kouteloso, un optimismo midí, pasobra obviamente notisia asina ta pone bo soña komo pais, kon nos pais lo por kambia, kon bida di tur siudadano, tur alma ku ta biba na Aruba, lo por kambia na momento ku deskubrimentu asina wòrdu hasí. Obviamente nos motivashon tin di aber tambe ku e hecho ku nos ta kombatiendo komo mundu, pero pais Aruba tambe, e hecho ku preis di petroleo, preis di diferente produktonan ku ta afektá nos awa, koriente, gasolin, nos biba na Aruba ta asina karu i preis na manera bo sa weta últimamente ta bolbe kuminsá subi, obviamente pa nos por ta aliviá e biba pa nos pais, nos mester traha riba independensia energétiko, nos mes suministrá tur e energia ku posiblemente nos mes ta usa, pero tambe si tin rikesa den subsuelo di Aruba, eksportá esaki pa generá entrada, rikesa pa henter nos pueblo, henter nos pais. P'esei tambe nos ta kombatiendo, manera mundu ta kombatiendo, kon nos lo por sobreviví bou di sirkunstansianan aki ku unda ku merkado mundial tin e preshon di guera di Ucrania, entre otro, hecho ku no a invertí sufisiente den eksplorashon, ekstrakshon, produkshon di hidrokarburo, i obviamente esei ta afektá e preis ku ta subiendo. Manera bo sa, nos ta hasiendo esfuerso pa kumpra kombustibel na mihó preis, pa asina nos aliviá e kosto di awa i koriente, entre otro, pa nos pais, pa nos pueblo, i ainda nos ta entamando esfuerso, nos ta entamando esfuerso ei. P'esei mes e notisia aki ta yena nos ku un felisidat, mente bisa, ku nos ke ta kouteloso, responsabel kuné, pasobra e ta pone bo ilushoná, imaginá bo kon nos pais, ku 120 mil habitante, un isla asina chikitu, kon e bida di henter nos pueblo lo por kambia na momento un deskubrimentu aki wòrdu hasí.